Good Morning อาเซียนช่วงสายตรงอาเซียนตอนนี้ไฮดี้ดังพร้อมอยู่ในสายเดี๋ยวไปพบกับเธอครับ Good morning Very good morning to you Heidi Good morning to you too How are you Fine we are doing fine How about you Yeah I'm very fine too and now we are approaching to the Lunar New Year and then this is the last day of working for me Really And yes, it's 20 of December according to the lunar calendar, and there are only 2 more days, and we have the New Year holiday, the Lunar New Year holiday. I think that is the biggest holiday for Vietnamese, and I think that we have about 7 days off for the New Year, Lunar New Year. 7 days off 7 days off 7 days off. It's quite interesting 7 or 8 days. Wow so you have plenty of time to spend with your family then Yeah and this time Vietnamese people often go back to their hometown right and yes going to the pagoda and maybe they are going abroad for their holiday and I'm really looking forward to my holiday because I'm going to my hometown and I'm visiting I've been visiting my relatives and going to some pagoda to wishing for the luck and happiness and health for my family and myself too. And yes, and today I'm going to report to you about 3 news. Yes The first news is the Thailand largest solar energy company, the Superclock PCO, plan to invest 56 billion baht. It is equivalent to 1.76 billion US dollars to install the 700 megawatts of wind farm in Vietnam. right And it is stated by the company chairman, Mr. Joseph Lokchaya, told Reuters yesterday on Friday. And the first phase of the investment will cost about 20.7 billion baht. And it is consists of the 3 nearshore farms with the capacity of 142 megawatts in Bạc Liêu provinces, in Sóc Trăng provinces, and in Cà Mau provinces. And I believe that all provinces is located in the southern of Vietnam. And the construction has already begun. And Mr. Chairman said that he expected the site to be operating by 2020. And I think that Vietnam's young population with growing economy in industry will increase the power consumption in the country by 10% annually. And this is making it a very important market to Superclock PCL. And also Vietnam wants to meet the demand with less air pollution. And Mr. Chairman Joseph said that Bangkok has air pollution problem. Yep. And Ho Chi Minh City and Hanoi has also similar problem like Bangkok. We have a lot of vehicle and a lot of population in very small amount of land. And we really want a cheap and clean energy. And this is driving renewable energy growth and also adding the costs are much lower that the Vietnamese government policy on renewable is very clear. And I think that that Thailand is the Southeast Asia biggest solar power holder and having broken into the top 50 globally in 2016 with a capacity more than 3,000 megawatts and some Superclock holds solar power capacity of 760 megawatts. And I think that they are waiting for the government approval for more than 600, nearly 700 megawatts.
wind project in Vietnam. I hope that this project will be successful because you know that Vietnam is energy mostly rely on the energy of the water. I don't know what to say. The hydropower. So yeah, hydropower, and it's some kind of lack of energy, and it is very harmful to the environment. And if a wind project is successful, I think that will be, that giving us more energy. And even in the city, like Hanoi and Ho Chi Minh City, we have lack of energy. Like we have electricity cuts. Yesterday, in my region, in my block, they have cut the electricity because of the lack of the electricity. And that is the first news. Yep. And the second news is that Vietnamese provinces propose to plan build a tunnel under Ha Long Bay. Have you been to Ha Long Bay? Yes, once. Ha Long Bay is one of the famous tourist spots in the north of Vietnam, and Quảng Ninh provinces in northern Vietnam is seeking permission to build a tunnel under the Ha Long Bay. And the provinces want to build a tunnel running more than 1.3 kilometers from Hòn Gai Pier to Bãi Cháy Beach. At the entrance to the bay, the two tourist destinations are currently connected by a bridge, but the travel is often threatened by a stormy weather. And if the Prime Minister given his approval, a 6-lane tunnel could start early of 2019. And the project it cost an estimated about more than $300 million. And Ha Long is one of the most population destinations in Vietnam, and it draws both local and foreign visitors each year. And the bay received about more than 7 million visitors last year, and several infrastructure projects, including an international airport and expressway, are set to open later this year to boost the local tourism industry. And this is the second news. And the third news will be the direct flight from Vietnam to the U.S. And Boeing is working with the U.S. and Vietnamese governments to improve the Southeast Asian nation aviation safety rating and help enable its state-run carrier to launch direct flights between the two countries. Right now, Vietnam don't have the Category 1. They say Cat 1. And so the Boeing is working with the Vietnamese government and the U.S. government to open that Cat 1. Mm-hmm. Vietnam has a Category 2 ranking. It means that Vietnam's safety process has full soft. And that is the review by FAA of the U.S. The Civil Aviation Administration of Vietnam, CAAV of Vietnam, has said it currently follows the standards set by the International Civil Aviation Organization, but in order to earn the Cat 1, it has to make certain improvements, including completing a new set of regulations, ensuring a sufficient number of staff, and improving its supervisory capacity. And Vietnam Airlines, our national airline, hopes to open a non-stop flight to the U.S. in 2019 and 2020. And the two destinations in the U.S. we are expected to is San Francisco and Los Angeles. Yeah. And the carrier has signed an agreement with Boeing to buy a wide-body 777-8 jet, but a final order would depend on the country getting upgrade. And Vietnam and U.S. have signed an air transport agreement in 2003 to allow airlines to operate direct flight between the two countries. And in 2004, Vietnam Airlines sought permission from the U.S. to provide
direct services, but the request was denied because the CIAV did not meet the safety supervision requirements that the FAA and heard that we have direct flight from Vietnam to the U.S. because the U.S. is the fourth largest source of foreign visitors to Vietnam, with more than 7,000 arriving in 2017, and it is rising year on year. Yep. Yes, that is the 3 news. Nice. And thank you very much, Heidi. Thank you for joining us this morning. Yeah, I know that you have to do the translation too. I'm sorry that the reporting is quite long today. No problem at all. It's very interesting. Yes. Have a nice day. And have a nice celebration time as well. Yes, thank you so much. Happy New Year. Happy New Year. Happy New to you Year. too. ครับนี่คือไฮดี้ดังนะครับจากทางเวียดนามก็ข่าวยาวมาถึง3ข่าวด้วยกันนะครับก็ถ้าไปกันสั้นๆจากทางไฮดี้ดังเนี่ยพูดถึงตัวบริษัทที่เป็นทุนไทยนี่แหละซูเปอร์บล็อกไปลงทุนสร้างโรงงานพลังงานลมอยู่ที่เวียดนาม3ที่ด้วยกันนะครับโดยที่ถ้าไปดูเนี่ยกำลังการผลิตถึง700เมกะวัตต์ใหญ่นะฮะถือว่าใหญ่แล้วก็เงินลงทุนไม่น้อยนะครับ 20,000 ล้านบาทโดยที่ตั้งเป้านะครับที่จะขยายไปพร้อมกับตัวการใช้ไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นของทางเวียดนามเขาเพราะว่าถ้าไปดูพลังงานลมเนี่ยเวียดนามตั้งเป้าแบบนี้ภายในปี 2030 อีก 12 ปีจะต้องผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมได้ถึง 6,000 เมกะวัตต์นะครับและนี่ก็คือทุนไทยที่เข้าไปจากนี้ต่อไปไม่เพียงแต่เวียดนามละครับซูเปอร์บล็อกเขาก็จะไปที่กัมพูชาสปป.ลาวเมียนมาฟิลิปปินส์อินโดมาเลเซียไปกันเต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นพลังงานทางเลือกที่เป็นทุนไทยแต่ไปทำอยู่นอกประเทศนะครับเพราะว่ามันก็จะมีดีมานด์หรือว่ามีความต้องการในการใช้ทรัพยากรที่ค่อนข้างสูงขึ้นส่วนพลังงานทางเลือกในบ้านเราก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับตามข่าวที่นำเสนอกันอย่างต่อเนื่องอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของอุโมงค์ใต้ฮาลองเบย์ใช่ครับเป็นอุโมงค์ใต้ฮาลองเบย์เพราะว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวที่มามากยิ่งขึ้นแต่ว่าเข้าใจว่าตอนนี้คือมันมีสะพานอยู่นะครับที่เชื่อมระหว่างตัวฮอนไก่เป็นท่าเรือฮอนไก่นะครับผมแล้วก็กับไบเชบีชนะครับหรือว่าเป็นชายหาดไบเชบีชแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเขาบอกว่ามันมีเรื่องของพายุหรือมรสุมที่เข้ามาค่อนข้างบ่อยแล้วการเดินทางการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากตัวพายุเองก็เลยบอกว่าเอางี้น่าจะทำอุโมงค์ขึ้นมาแทนนะครับโดยการลงทุนครั้งนี้เนี่ยเข้าใจว่าจะใช้เงินลงทุนถึง46 ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าถึงตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาถึงประมาณ6ถึงเกือบ7ล้านคนเลยนะครับที่มาเที่ยวฮาลองเบย์เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะได้ผลพอสมควรนะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีเรียกได้ว่าการเดินทางการจราจรเนี่ยมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับส่วนข่าวที่3นะครับข่าวที่3ก็คือทาง Boeing ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเข้าไปให้ความรู้ให้โน้ตฮาวกับเวียดนามเรื่องของการปรับปรุงความปลอดภัยในการบินนะครับเพราะว่าถ้าไปดูเนี่ยตัวสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Federal Aviation Administration FAA นี่แหละนะครับก็ไปพูดถึงรายงานความปลอดภัยอย่างบ้านเราก็จะมีประเด็นใช่ไหมครับที่เราก็จะเห็นเรื่องของธงแดงอะไรก็ว่าไปธงแดงแล้วก็ปลดธงแดงออกไปแล้วขณะเดียวกันเนี่ยมีโจทย์ใหญ่ของทางเวียดนามเขาคือเวียดนามเนี่ยยังไม่มีสายการบินไหนที่เป็น Category 1 หรือว่า Cat 1 เลยเข้าไปดูเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่า Cat 1 หมายถึงอยู่ในมาตรฐานส่วน Cat 2 หรือว่า Category 2 เนี่ยคือต่ำกว่ามาตรฐานนะครับก็คือมันก็จะมีผลละกับเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็ภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือเขาก็ลงทุนขนาดใหญ่นะสำหรับทางเวียดนามเขาแล้วก็เชื่อว่าภายในปี 2020 เนี่ยปรับปรุงพัฒนาน่าจะมีสายการบินเวียดนามที่เป็น Cat 1 ครับก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนบ้านเรานะครับคลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network